Itu biasa, Pak, malappa-lappa kasi atinna. De' napannennaka tu ko makkunrai. Sabbara ladde tu ko matinro. Tapi engka mo tu, Pak, paddoangenna. Iya ko matinroi makkunraie, sapu-sapui sara'na, nabaca surah Al-Kautsar. Iya, bacangi Al-Kautsar. Iya nengka makkunrai pannennakeng iya tu bacang. Surah Al-Kautsar. Tapi matinropi. Iya. Engka to tu, pada mui ko engka anakta betta, cuma mangkalinga baca, marejji pattuju, iya ko Jumai. Iya ko menre dipakatobba ko mimbara e, Bu, alaki wae, Pak, idi mitu makkunrai, apakah mulai majjuma lakaitta. Alaki wae, tadongi, bacangi salawa, nappa sahada. Ipala yolo salawa, nappa sahada, nappa suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi kapitu atau katellu. Genna pi katellu, nappaki millau doang. Tapalettu'ni suratul Fatihah, nappa tatutu sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa. Salawa pammulanna, salawa pattutu. Iyaro iwerrungeng iyaro wae ko pura idongi, nappa ipinungeng anakta ko engka cia mangkalinga baca, itu dilembut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya muliakan, kita hormati bersama, alena tomalebbita Bapak Anggota DPRD Kabupaten Pinrang. Yang kita hormati bersama, Ibu Sekretaris Camat, yang saya muliakan dan saya takzimi, Kakanda selaku Kepala Kantor Kementerian Agama Kecamatan apa namanya? Mattiro Bulu. Akhina Al-Fadil Al-Mukarram Ustaz Alamsyah. Yang kami muliakan Bapak Babinsa dan juga Bapak Babinkamtibmas. Yang kami muliakan para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, terkhusus Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa. Dan juga kepada seluruh jajaran panitia. Alhamdulillah, engkaki napasitaru ko Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabarakkae, siddi acara, iyanaritu acara peringatiwi kehadiranna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lebo'na iya tanae. Magi Nabitta namaladde ipoji urennu kehadiranna. Nasaba satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat. Jadi, iyaro Nabitta memang to yalengngi keistimewaan untuk memberi syafaat. Yasengnge syafaat, Bapak Ibu sekalian, pattulung okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu leteang asalamakeng ko suri monri, ko meki tama suruga, dua mi lalenna. Nomoro siddi jalur pammase, iya ko pammase degaga tau missengngi makkeda kega ibadah iya mase. Tania makkeda ibadah maraja, tania makkeda ibadah madenni, makkeda idena siaga iya mau kecil, tapi iya ko iya toro nonroi pammasena Puang Allah Ta'ala iya passalamaki. Makkedai tau panrita, termasuk alena gurutta almarhum almaghfurlah anre gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Makkeda nalemme'i Puang Allah Ta'ala pammasena ri lalenna pakkasiwianna atanna. Narahasiakangngi pammasewe Puang Allah Ta'ala. Jaji engka tu agaga narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi, narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala yasengnge ikhlas. Narahasiakan tui Puang Allah Ta'ala yasengnge amateang. Narahasiakan tui Puang Allah Ta'ala malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Narahasiakan tui Puang Allah Ta'ala pammasena lao ri atanna. Narahasiakan itu. Jadi iya ko engka tau missengngi makkeda namaseka Puang Allah Ta'ala, itu kapau-pau itu. Iya. Jadi, iya tu yasengnge pammase, polokki Puang Allah Ta'ala lokko atanna. Makanya, biasa tu ko mangkalinga ceramah, utamanya ko takziah. Engka tu sejarah makkeda engka makkunrai WTS, asu madekka mi napinung, mijami tama suruga. Nasaba okkiro nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi aja tacapa ibadah mabiccu e, Pak. Wedding jaji di 2000 ibantuangengngi tauwe, iyaro nassabari namasei Puang Allah Ta'ala. Engka sejarahna alena pangulutta Imamul Ghazali, Syafi'i makkeda, mattangangngi maroki kitta menulis, na engka laleng maccekkeng okko cappa'na polopenna. Napatennangngi de napakedoi supaya lalat itu menikmati menginum tinta itu. Iyaro passabareng nayaleng pammase to ku Puang Allah Ta'ala. Jadi iya tu yasengnge rahmatan lil alamin, pammase lao ri sininna alangnge, sitongenna iya tauwe. Tania tau bawang. Jadi namotu lokko, lokko, lokko. Iyanatu ampai to matoatta riolo iya ko ele'i mappassolo wae. Napassoloi wae ko pacciri-ciri bolana. Maderriki idi ana monre manenna, makkoja-kojangi. Iya, magai. Padahal makanja niatna. Makkeda iya ko passoloi wae okkoe, wedding jaji engka ninu bere-berewe, engka ninu manu'e. Iyanaro nassidekka lokko-lokko. Tapi kadang kita tidak paham bahwa sedekah kepada binatang itu kita tidak berharap untuk ada balasan. Iya ko bali bola ibantu, engka mattajenni biasa balasan. Engka otona bali bola ipattekangi beppa supaya makkeda nalurengi ko engka matu melauwi. Iya. Mogo iyotona, sorongan iyotona supaya nalurengi ko bosi. Iya. Jadi kadang suatu ibadah itu kecil, tapi di sisi Allah itu besar. Kadang to engka aga-aga ianggap maraja tapi mabiccu nilainya. Tapi iya ko pammase pasti rahasia. Jadi de tu nateppui Puang Allah Ta'ala pahalana ibadah wajib e, Pak. De nateppui. Puasa de nateppu pahalana. Magai? Nasaba pammase lalenna matu. Iya ko syafaat, ibadah sunnah, iteppu maneng. Iyanatu ampai maka tega ibadah. Apalagi makkokkoe aga maladde nacinnai tauwe. Naik umrah. Di? Iya. Haji antri to. Umrah de to pada antri, Bu. Alhamdulillah, de to na antri to. Haji ni antri. Iya ko to melo haji de na antri. Gurutta magampang. To makkibua ujian. Iyami wedding menre haji, narekko nulle selesaikan iyaro najawab. Yakkibuarenni mulai pertanyaan tentang ibadah. Sebab mega menre Makka de napahangi. Kada aga kattano koe magi na to mattawapa. Ya ko nisseng maneng itu nappa jokka insyaallah. Iya. Ya ko makkiro makura tau Allah. Apa nappai makkeda melo ites maselleng memang. Iya. Iya. Jadi seandainya jamaah yang mau berangkat haji itu dites kemampuannya. Makkeda lao moga masigi massempajang ro. Nah, maka majasa ka moga. Iya. Tapi maraji to. Nasaba iyaro Nabi Ibrahim engka memang to paddoangenna, nassabari na macinna maneng tette lao Mekkah. Nah, iyanatu namaderri waccara mappa, makkeda engka masigi makurang pabbere jamaah, nasuro imanna baca iyaro doanna Nabi Ibrahim. Wettunna nabawa anakna Ismail nasalaiwi okko Mekkah, engka tu paddoangeng nabaca. Iya, nassabari sininna anre-anrewe engka ti lao Mekkah. Iya. Okko Mekkah engka maneng tu anre-anrewe, namo sala engka to, kaju panasa engka to, padahal de'ga panasa itaneng koro. Iya. Kenapa? Karena memang doanya Nabi Ibrahim. Macinna maneng tau ello. Tasakamai ero tau de' nengka nalao Mekkah macinna, liwa pi cinnana tau polewe. Iya. Iya ko ciddi cinnana tau de' nengka nalao, tellu cinnana tau ko pole. Kenapa? Itu doanya Nabi Ibrahim. Nah, tapi ibadah itu ada ibadah yang sebenarnya pahalanya besar, tapi malomo ipigau. Nah, kegana termasuk sempajang sunna duha malomo ipigau, tapi makkedai Nabitta, dua rakaat sempajang sunna duha, de' mumelo pasisele ibadah umrah satu kali kelak di hari kemudian. Siaga modala'na ko to melaksanakan ibadah umrah? 22 juta sampai 30. Iya ko massempajang sunna duha ki dua rakaat ko ele, siaga modala'na? Degaga. Iya, kega ibadah magampang ijama? Iya engkae modala'na atau iya degae modala'na? Magampang. Tapi maka macinna lo umrah, na de' tadduha. Hah? Iyaro idi makkoye. Iyaro tau engkae duina, eloni umrah. Iyaro tau degagae duina, aja tama majanyawa. Assempajang sunna duhani, mallolongeng matokki tu pahala umrah, namo de to jokka. Nah. Yang kedua, Nabitta makkeda, sempajang jumana tau kasiasie passelle menre'na Mekkah. Jadi, iyatu ko tau kasiasi lao majjuma itu pengganti ibadah haji. Akkasiagi tau kasiasi majjuma siminggu. Anu siuleng, akkeppa. Engka napi akkalima. Jaji akkeppai tau kasiasi menre Mekkah, iya tau sogi e ciceng sitau ko salama toi, menre matoi. Iyanatu ampai makanja ko to millau doang na to kasiasi. Kira-kira tulle mo perreng millau doang to kasiasi. Apa iya ko to kasiasi na tello majjuma, appalanna sempajang Jumata pada appalanna haji. Iyanatu nakkeda Nabitta, hajinya bagi orang miskin itu pahala adalah sholat Jumat. Tapi engka tau kasiasi maborro. Iyaseng tau kasiasi de nalo majjuma. Nah, tapi de to gaga ko Penradi. Hah? De to gaga. Engka. Maega. Iya na upasengnge. Lao laloki majjuma, lao laloki majjuma. Apa akkatellumi tu de tajjuma iya tungke degaga halangan, kapere inaseng Nabitta. Fahuwa kafir. Iya. Jadi akkatellu, tapi engka toje to lao majjuma de natama. Makkedapi pakkatobai barakallahu napattama. Ya? Iya. Maga hukumna tau makkero? Makkeda to panrita iya, na deni dapi katobai de nassa jumana. Pekkoni ko yattungkai de to tama. Berarti nattungkai de napassai sempajang jumana. Laomi majjuma de nassa. Nasaba de natama mangkalinga katobba. Apa iya tu sempajang juma e patanrakang. Duanrakang mancaji katobba, duanrakang sempajanna. Iya tu ampai de nawedding to mabbicara narekko makkatobbai tauwe. Maka dia tu biasa digalak koe. Iye, makkeda narekko menre ri pakkatobbae ri mimbarae, de nawedding engka ada-ada lino naleppakeng lila. Nasaba iyana menre napakkatobba ku mimbarae, terhitung itu sempajang. Nah, makanya itu dua katobba terhitung dua rakaat. Makanya tudang pakkatobbae untuk mengambil khutbah pertama, pindah ke khutbah kedua. Tudang tu. Nah, itu kuncinna. Iya tona tu ampai pakkatobbae de nabbere selleng. Nasaba okkopi matu sempajangnge nappa mabbere selleng. Jadi patanrakang, tapi iya ko monroi saliweng mattole. Iya, makkedapi pakkatobbae barakallahu nappa tama. Nah, makkeda to panrita de nessa, apa nattungkai, iya ko tellu juma makkoro berarti kaperei Muhammad. Tapi de to gaga ko mai apa de. Iya, insyaallah. Upasenni idi pakkatobbae aja na malampe katobbata. Engka tu ko kitta Barasanjie, napaponcoki, napalamperi Nabitta sempajanna, napaponcoki katobbana. Iya, apa iya ko katobbae malampe, cakkarudui tauwe. Iya ko sempajangnge malampe de to. Iya, makanya de nawedding isessa. Jaji iya tu Nabitta tau liwe kanja'na batena mapparenta. De siseng namelo narekko masussai. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sungguh berat terasa. De nulle Nabitta mitai umma'na narekko menjadi beban. Makanya mappammulai sempajangnge tuli kurangi tu jumlahna. 50 mancaji akkalima mi jama, tapi nagenna matu 50 rewe pemeng. Sempajang issae, makkeda Nabitta, bikin de wakkitaurengngi ummakku narekko makkui wettui ni jama je makanjai. Jaji engka tu nengka Nabitta, Bu, nassempajang issa tengnga benni. Tette 2 liwe, melo tette 3 subuh nappa massempajang issa. Purani mabbere selleng Nabitta, nappa napoda sahabat e makkeda, "Kene de wakkitaurengngi narekko memberatkangngi untuk ummakku, iya makanja sempajang issa ko makkui ni jama." Karena di sepertiga malam itu doa mustajabah. Tapi mega tau makkeda iya ko itajengi lettu tette 3 dena nassempajang lettu. Nakkitaurengngi Nabitta ko memberatkan. Nah, itu carana Nabitta. Jadi iya ko tau mapparenta na namelo maccuri Nabitta, bettuanna setiap keputusan yang kau ambil jangan memberatkan jamaah. Iya. Iyanatu nakkeda gurutta, aja musussaiwi padammu rupa tau. Iya ko paccaramako aja namalampe caramamu. Cakkarudduni tena tuli engka mopa maccarama. Iya. Mago pajeni. Iya. Imang aja namalampe bacamu. Ko majjamai te aja. Salah. Jadi iya ko majjamai tauwe aja namittai pajjama. Jangan membebankan sesuatu yang memberatkan orang. Tapi iya tu ampai agamae, ite gare eganna gaga diskon e. Engka agaga wajib mancaji de na wajib. Ega sempajang Jumat. Wajib sempajang Jumat, tapi iya ko musafir i tauwe de na wajib. Sunnah. Wajib sempajang Jumat, tapi iya ko malasai tauwe disunnahkan. Bettuanna iya ko de na Jumat ko to malasa landai, sempajang loro bawang. Musafir de na wajib. Iyanatu ampai ke pendapatnya Imam Syafi'i, makkeda de na wedding makkatobba musafir. Nasaba de na wajib alena massempajang Jumat. Iya. De. Engka to ikurangi. Kega sempajang jamak kasar. Laikurangi. Iya, patanrakang pancaji dua. Iya, biasa mo tajama kapang? Iya. Tapi ero Nabitta biasa mallaleng, eko 97 kilo, nallalengi Nabitta, mallaleng aje. Aje ipake, okko yase'na padang pasir e, de gaga bola, de to gaga bujung, de to gaga masigi, de to gaga jukkajung. Mallaleng okko padang pasir e, 97 kilo, nappa najama sempajanna. Iya. Siaga di talaleng ko loki jupanna? De nallaleng. Tudang okko toe kadera gabus mangase. Dena kana gesse matesso. Nappa nakurangi. Iyanatu nangka nakkeda, iya garo nabitta najama kassarai sempajannya, apakah itu rukhsah atau azimah, kemudahan atau keharusan? Engka makkeda kemudahan, berarti iya ko manyameng-nyameng mui aja banna mujama kassarai. Kerjakanlah sempurna. Nasaba iya nabitta biasa ku yase'na kessi e malala pella-pella, sipella-pellana. De to gaga bola nonroi leppang, de to gaga bu nonroi leppang. Majjenne, de to gaga masigi, okkomi kessi e pacuru ulu e ko to magasanna massempajang, mattayamungi kessi maka to pella. Iya, maga pella e okko Makkah. Biasa ki pole Makkah to? Maga pellae, tapasikarawani gare kessi ko liwe'i pellae re. Mallala tae loro lettu assara Muhammad. Iye. Maga tenna liwe sessana. Jaji iya ko melo massempajang ko padang pasire, mesa i bokka, rupanna ko suju ko kessie. Ah, najama kassarai. Yo ku idi sira 300 meter kasi masigi, sitengnga kilo kasi masigi. Ah, iyanatu nengka makkeda, iya ko makkuero keadaangnge. Aja namujama kassarai. Jadi engka male itu makkeda kemudahan, engka to male makkeda keharusan. Makkeda de, iyaro sempajang jamae passidekkana Puang Allah Ta'ala. Aja mutolai. Nah, itu dua versi ya. Jadi aja natappangewang. Ya ko engka tau monro leppa jama'i sempajanna, de namarigaga. Ya ko idi de tajama'i, de namarigaga. Nah, iyami tu ko sempajang ko kendaraangnge, mesti tolai. Ko to rewe lettu bola. Massempajang ko kiase otoe massempajang, ya ko lettu ki matu, ya sempajangngi tema. Ah, diganti. Pada iya ko loka Papua, rata-rata pesawat Papua e subuh. Okko ki pesawat e na subuh, tapi tette 7 pi to lettu ko bandara e. Makkeda na de na to massempajang subuh ele ni, pas lettu ki, noki lokko musalla na bandara e, assempajangngi subuh ki pemeng. Nakkeda tennia na subuh, cocok ni. Itolaiwi iyaro nassempajang ko pesawat e. Nasaba iyaro ko sempajang ko pesawat e, bihurmatil waqti, hanya menghormati waktu. Sampai ijama, lettu ki matu, yulangi pemeng jamai. Apa itu ko sempajang tellumi? Adaan, qadaan, iadatan. Iya ko adaan wettunna. Iya ko qadaan tania wettunna. Pole bottingnge maccurita ladde, nalupai massempajang loro. Assara mani nalettu bolana, pura dibatta tauwe. Na depa nassempajang loro, assempajang loro, nassarani jolo, nappa massempajang loro. Tapi iyaro sempajang loroe, makkadamani qadaan, aja takkada adaan. Pataniana wettunna. Nah. Nappa ya paham? Aduh. Aja takkada adaan, ya ko makkadaki adaan pada waktunya. Ya ko makkadaki qadaan, tania wettunna. Nah. Ya ko de tisseng mabbasa Ara, ya bahasa Ogi ni. Atau bahasa Indonesia, wakkatai massempajang loro ko manyassara ujami Puang, Allahu Akbar. Engka pacidi, adaan, qadaan, engka pacidi, iadatan. Mengulang. Massempajang loro ki ko masigi cadiditta. Tiba-tiba pura ki mabbere selleng, teppa engka tau tama dua memang sempajang loro. Accoki pemeng, apa matanre appalanna ko mabbere jamaki. Tapi aja takkada adaan, apa pura nuna tajama. Akkadaki iadatan, mengulang sholatnya untuk mengambil pahala yang lebih besar. Nah. Engka biasa jamai. Degaga kapang. Iya mi kapang engka ko engka tau nasa, itu masalah bane di masih selesai. Iya. Ya. Tausahakangngi atau engka tau tama, purani mabbere jama, nengka tau tama memang sempajang, nacadiddinna, nakebbiki, makkeda tabe to mabbere jama sibawa, accoki, massidekkaki asenna. Isidekkaiwi, Nabi pernah melakukan. Nah, tapaham ni? Iya, sempajangngi. Kemudian, iyaro atie tapakanjaki atitta. Iya ko meloki salama, engka tu tau matu ko suruga, ko sana, ko suri monri, manyameng urusanna, de namarejji. Iya, tau malappa atinna. Iya. Kira-kira engka muko malappa atinna? Iya, kah? Alhamdulillah. Makkunrai itu biasa, Pak, malappa ladde kasi atinna. Iya. De napannennaka tu ko makkunrai. Iya. Sabbara ladde tu ko matinro. Iya. Tapi engka mo tu, Pak, paddoangenna. Iya ko matinroi makkunraie, sapu-sapui sara'na, nibaca surah Al-Kautsar. Iya, bacangngi Al-Kautsar. Iya nengka makkunrai pannennakeng iya tu bacang. Surah Al-Kautsar. Tapi matinropi. Iya. Engka to tu, pada mui ko engka anakta betta, mangkalinga baca, marejji pattuju, iya ko Jumai. Iya ko menre dipakatobba ko mimbara e, Bu, alaki wae, pa idi mitu makkunrai, apakah mulai majjuma lakaitta. Alaki wae, tadongi, bacangi salawa, nappa sahada. Ipale yolo salawa, nappa sahada, nappa suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi kapitu atau katellu. Genna pi katellu, nappaki millau doang. Tapalettu'ni suratul Fatihah, nappa tatutu sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa. Salawa pammulanna, salawa pattutu. Iyaro iwerrungeng iyaro wae ko purai dongi, nappa ipinungeng anakta ko engka cia mangkalinga baca, itu dilembutkan hatinya. Tapi mega tu tau de napahangi, bawai wae natillo ko yolona mimbarae. Padahal itu yang didoakan. Cuma magi to mata riolo nabawa, iya ko makkatobbani tauwe, ko tudani pakkatobba ko mimbarae, mobil khutbah kedua, nagettani iya tu wae nadoangi masija. Nah, kesempatan cedde. Biasa imangnge yaleng atau petugas sarae. Makanya tu biasa dojae okkui benrenna mimbarae tudang nasaba engka wae mena dongi. Cuma engka mitu ya doja de usicocok. Kega makkatobbai tauwe nappa majjokka maccanne mangillau sumbangan. Iya. De nessa sempajang jumana tu. Kecuali de pa nakkatobba tai najokka, de namarigaga. Tapi iya ko makkatobbani tai nappai makkedde jokka, namo de namette. Namassempajang te tu ko katobba. Ni aja na tajokka. Iyanaro celengangnge tasuro tassorong, iyatu celengangnge kamu palabai. Iya ko pegawai sarae mallalang aja na. Iya. Iyatu tomatoatta riolo iya ko esso Jumae aga napigau ko ele. Kamu pemingerang. Bawa kaluku tuo, lao masigi e. Nige bawa? Pu Ima sibawa Pak Katte. Engka itu Pu Ima pattola bala. Nasillekengi di, nasuro Pu Ima setiap hari Jumat pattola bala. Mabela balae. Iya, iya makkokkoe de na gaga. Iya. Cuma biasa ro pattola balae kaluku tuo sibawa di 5000. Lasongi melo ipalesse na 5000 de nalesse. Iya, iya. Namo makkokkoe tajamai. Iyanaro riaseng Jumat berkah. Riolo berubai makkokkoe Jumat berkah e. Makkibuai nasi kotak. Natillau masigi e, engka tau taro ku iri bate. Iya, tau kasiasi majjuma berkah, pangoto Fortuner leppa malai. Tegere. Sisele itu, makanya ro Jumat berkah ya aja na gratis. Tapakkamaja i 5000. De sitongenna nalliwi. Laiajai untuk makkibua to Jumat berkah. Iyaro matu nawajaengngi, iyanaro itambaiangngi paketna setiap minggu bertambah. Iya. Iya jati te tama suruga. Iya. Pada mammolu e makkohe. Aja telo bawang mala tellu. Maka aku ya kena kopi kattu he. Katorong ke janggo-janggo na he. Kato dui maega. Iya. Sitongenna engka ko kitta barasa, apa asenna kitta risalah ubaca, Pak, Fadilatul Risalatun Nabi. Iya, ko engka di ibacang Maulidul Barzanji, oke, atau Maulid Lami atau Maulid Diba sempurna, iyaro di purai baca Barzanji sukku, Laibawa lao bolae, nipasigaru iyaro dita kue bolae. Iya ko engka pabbalu-balu, nala iyaro die, iyanaro natanrai, napasigaru sibawa iyaro dina kue lacinna. Makkeda iyatu die purai ibacang sira Nabi, itu mabbarakka, ipasibawani die supaya membawa barakah. Makkiro. Makkedani matu memang. Aja lalo talokko, kalau Pak Dewa ngopi ya, Wan. Jadi itu sebenarnya, iyanatu ampai ko mammaulu tomatoatta jolo memang ada uang itu dia letakkan. Iye, iyanatu napasigarui dina. Sitongenna itu sama itu ko. Makkeda te mahalul qiyam, alaki wae, tabukkai pattutu'na, nappa takkatenni, kemudian hajatkan aga hajatta. Kemudian minta barakahnya mahalul qiyam Rasulullah untuk memberikan berkah pada air itu. Sebab maka itu to panrita pahakiki, hadere tu nabitta narekko mahalul qiyam itu. Nurnya yang hadir. Nah, iyanatu ko engka lasatta, tapake ni ero. Iya ko dena iyaro tapake, engkamo magampang suratul Fatihah. Tapi illau maneng ise'na Fatihah. Carana, yalai wae niakkatenni, nappa baca suratul Fatihah. Tapi iya ko lettu sebelumna, aga pau? Makkedaki, bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi barakatil Fatihah. Yillauwi mukjizatna Fatihah yillau, pabburana Fatihah yillau, karamahnya Al-Fatihah diminta, kemudian diminta juga mukjizatnya. Nah, iyanatu nakkeda bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, Al-Fatihah. Nah, iya. Tapala moto? Mawatatto segitu ya. Pakkanre ulu bale kapang kota. Magi ana de makanja. Engka tu paddoangeng, Bu, ya ko moto ki ko tengnga benni, mau dia tengnga benni sebelum massempajang subuh. Ko bisa dingi, bahasa tette eppa. Tabaca iyaro, ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, kasiratu. Nappa ya Mubadi'u, ya Khaliq, akasiratu. Supaya dikuatkan daya ingat. Tabaca iyaro. Iya. Ya, ko meki pakanjaki paringeratta, ya, tetap pakai. Kemudian diberikan ilmu, dimudahkan menerima ilmu. Tennia idi bawang, namo anakta ko engka massikola. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu. Tapi tapatterru aja takkeda ya Jamil, ya Jamil, ya Jamil. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu. Kemudian yang kedua, ya Mubadi'u, ya Khaliq, ya Mubadi'u, ya Khaliq. Iya. Engka tu sikkiri, Bu, pada-pada okina, tapi cara bacanya melahirkan manfaat yang berbeda. Misalnya, makkedaki ya Latif, biasa toh? Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Itu untuk kelembutan hati. Ko makkedaki ya Latif. Tapi ya ko tabaca ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, lailomoyangi dalleta. Nah, sisala tu. Jadi ya ko makkeda bami itu ko tabaca ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan hati. Tidak lari ke rezeki. Tapi ya ko tabaca ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, selain dilembutkan hati, juga rezeki dimudahkan. Tapi 129 kali. Akka 129 ibaca. Iya. Itu. Jadi itu aja dipakai. Iyanatu tapake. Ya ko kada kega waktu dibaca, Ustaz, makanja ko puraki massempajang mangaribi, sibawa massempajang subuh. Tapi ya ko makunru ladde i dalle, tapattungke siseng. Loro, assara, mangaribi, issa, subuh. Iya, ko makunru tongangngi. Pangka tonga tu, Pak, nangka na makunru tonga dalle. Siningi jamanya salah. To maddara serrangi, maggalungi nanre balao, lao widdang karogiwi, mattanam sahami kalasiangngi. Iya, iya, metto pajama-jamangngi cia jaji, Pak, de metto namelo. Iya, bukan mau pekko, mau makkaliccu aku. Iya, tamai mendaftar mancaji anggota dewan, de nenre cappumi duina. Iya, engka. Namake ga tau, Pak, makkada uduku po. Sisenna tama, de ga todoi. Engka pa maladda, nala dui e nappa de natoddoi. Engka toi panre iti, de pa napaja mapesse timunna nalo mattodo na tennia natoddo. Iya, makaraji, makaraji. Iya, upasang ya, jadi tapake. Ya Jamilu, ya Jamilu. Nah, ero, kemudian ya Mubdi'u, ya Khaliq. Itu supaya diberikan ilmu dan dikuatkan daya ingatnya. Iya. Ling paddissengan nama gampang, malomo peringeran. Tidak mudah hilang. Kemudian, yonna ko dalle, makkedaki, ya Latifu, sekaligus dilembutkan hati. Jadi, ku makkeda bami, ya Latif, ya Latif, itu hanya kelembutan. Nah, pada munya tu, saya diajarkan itu, termasuk guru Sakumpul mengajarkan itu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Pekko batete dibaca iyaro. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Oke. Warzuqni. Pekko batete baca. Warzuqni. Iya ko makkedaki warzuqni, menurut penjelasan atau pandita pahakikie, itu hanya rezeki umum. Tapi iya ko tappa qalqalah, warzuqni, nappaki millau doa secara khusus. Aja naleppakengngi lillah. Nah. Itu kunci. Nah. Jadi, kata pelamu ya, Roto? Iya. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, leppanni, warzuqni, nappaki millau doa. Dalam hati. Nappa tapatteru. Wahdini wa'afini wa'fu anni. Itu. Utamanya kalau sholat sunat itu sholat sunat hajat, kowe makessing ladde. Kong kalakkai tatite masalah salah, kadai mammula jadi tak kedo salah iya. Apa dua tu sifatna lakkai makaleleang, kedo salah sibawa salah kedo. Iya. Namo makkunrai mega to. Maladde pa. Iya. Iya, kong katita makaleleang, dipake sholat sunat hajat. Sempajang sunat hajat ki. Aja tillau doang, okko pi sempajangnge millau doang. Pa iya ko paddoangeng, akkaduangi malaika e malaporo tu kami sibawa sining. Iya ko salingkui lakkai ta ko Jumai, millau doanni ko Sattui.